ikiganiro Yesu n'inyishu, ikiganiro cy'urwaruka mutegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi. Rwaruka, misore namwe nkumi, umviriza iki kiganiro muzokwibonera ko Yesu ari inyishu mu bibazo byanyu byose. Inshuti mugenzi mukunzi rwaruka musore nkumi, ndaguhaye mwiriwe ndakwifuriza amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo. Kaze mu kiganiro Yesu n'inyishu sanzwe utegurirwa n'ishyirahamwe Transworld Radio mu Burundi, ugitunganirijwe na Samuel Nsabimbona. No munsi turi hano mu ntara ya Bubanza kw'ishure rya Gahongore mu ishengero rya Pentecote. Niho duhuriye n'abashingantahe babiri bagomba badufashe kuremesha kino kiganiro. Reka mbanze ndabaramutse nce ndabasaba bidondore. Amahoro neza? Amahoro cyane. Nitwa Nkeshimana Anacre, ndubatse mfise umudamu umwe n'abana batanu. Nitwa Manirakiza Emmanuel, ndubatse mfise umudamu umwe n'abana bane. Murakoze cyane. Ikiganiro rero ni Yesu n'inyishu na credo mwebwe bagutoye kugira ngo ube mu bashinga intahe yuko Yesu yakubereye inyishu. Uremeza ko Yesu ari inyishu? Neza cyane, kuko narabibonye. Eje navukiye mu muryango w'abantu badakijijwe, mvuka mu mwaka w'1970, mvukira mu ntara y'Umuramvya, ariko imyaka yose nsa n'uwimaze no kuko imuramvya nahamaze umwaka umwe. Nabayeho nk'uko abandi bose babaho badakijijwe, nkurira mu kunywa inzoga, nkurira mu kunywa itabi, mvuga nk'uko abandi bose bavuga b'abanyamahanga batazi Imana. Ndakura hanyuma mu migirwa y'ishengero nari ndimwo rya kera, narahavuye ninjira mu mugwi w'abaririmbyi baririmbira muri korali ya kabiri, ndirimba mu ijwi rya mbere. Hanyuma mu 87 niho hatangura kuboneka ko Imana iri kirandondera, ariko sinatahura ivyo ari vyo, nagiye kubitahura maze kwihana neza na neza. Reka uraza kutubwira ingene Imana yakurondeye n'ingene wahavuye bitahura. Tubanze tuze kuri Manuel. Nawe uremeza ko Yesu ari inyishu? Cyane gose, ndafise ivyemeza notuma nemeza n'abantu ko Yesu ari inyishu. Jewe nabayeho sinavukiye mu muryango udakijijwe nk'uko mugenzanje yabivuze. Jewe navukiye mu muryango ukijijwe. Mugabo mu muryango ukijijwe ntabwo byaboneka neza ko bakijijwe, kuko mu nyuma yaho papa amvyara yahavuye agira intege nke, arava mu gakiza, arongora abadamu babiri. Ariko jewe ndabaho nguma mu gakiza, mbaho ndi mu Sunday school, nsengera mw'irya nyigisho z'abana. Hama Imana irangirira ubuntu, ntinda ndaca ubwenge, ndaba mu rugero rwo mw'ishengero baranyizera, riga igice ndabatizwa, hama nja mw'ishengero. Rero mw'ishengero nabayeho nisanzura ngira amahoro. Mugabo ico nobwira abantu, umuntu yahisemo canke akizera uwo Yesu ntaze yijajare ngo mw'isi canke mu rugendo yatanguye nta bibazo bihura navyo. Ni ibibazo nagiye mpura navyo, ndaza kubibabwira naronka umwanya, kuko nahaciye ngira ikibazo c'ubugwayi mu minsi nabayeho. Kuva nakabaho ntari bwigire mbona, ndaza kubashingira ingene vyagenze. Mugabo reka tubanze twiyumvire kuri ubwo buzima bwanyu mwabayeho imbere yuko Yesu ababera umwami n'umukiza. Nko kuri wega na credo, utaramenya Yesu muri ubwo buzima bw'umuryango udakijijwe, wumva uroraniwe canke wari mu bigoranye? Ntabwo nari ndoraniwe. Mu bisanzwe hajya abantu badakijijwe, abantu batazi Imana, badasenga Imana, n'abitwa ko bayisenga kutariko, nta mahoro yo mu mutima bafise. Jewe nama mfise guhahamira ivya kino gihe. Nari umuntu atanyoye icupa, ntashobora kumva ko ntekanye. Umunezero wanye nawukura mu kunywa, hama nkumva ko mborewe, hama nkabona ko ndi kumwe n'abandi tungana tuvuga ivyo tugomba. Ivyo bikaba ari byo bintunga numva bimpaye amahoro. Biratandukanye rero n'ivyo mu gakiza nasanze, kuko ikintu ca mbere nabonye, Yesu n'umukiza w'inyota zose, si ivyaha vyose. Nari ngeze ku rugero ntashobora guhazwa n'icupa rimwe canke abiri, naho nyene yoba yibiri canke y'ugwago, ntayavanze n'ikanyanga. Natezwa kuvanga kugira ngo numve ko inyota ishize. Hanyuma byaranyibagiza rero umubabaro, naho nabankenye mpije kunywa na cyane ibibazo byose bizaca bihera. Mugabo aho nziye mu gakiza, ico nabonye ukumwizera gusa bimara inyota. Umwizera gusa bimara inyota. Mugabo uravuze uti nanyoye numva nibereye mu mahoro. Mbega iyo zakamye naho canke zakuvuyeko wiyumva gute? Nico nagomba kuvuga kandi murakoze. Nasanze abazi ko bafise amahoro bose nayo ruhendo. Uwo munezero umara uwo mwanya, ariko kandi iyo ziheze umutima ucutangwa kwitsa umutima, uwo muryamanye
mwanya arashobora kumva ko wikije umutima kuko wibutse ivyo waciyemwo. Hari imvugo mbi wavuze, hari amadeni wakorokeyemwo, hari ugusesagura ubutunzi bw'umuryango wagize. Iyo uvyibutse umubabaro uca wiyongeranya gusumba hamwe karutari bwananywa. Nibwo buzima bwo mu kunywa, nibwo buzima bwo kudasenga Imana nabonyemwo, nta munezero n'uwakanya gato kandi n'uruhendo. Reka twumve kuri Manuel yakuriye mu muryango w'abantu bakijijwe. Wabonye harimo akarusho kameze gute? Umuryango w'abantu bakijijwe hari amahoro. Iyo mwicaye hamwe n'abavyeyi muri ko murungurana ivyiyumviro bijanye n'akagakiza, hari intambuko umuntu abarushije abatarakizwa. Maze gutangura ishuri ntanguye guca ubwenge, twaratembera n'urunganwe. Hari imisore yigana ingeso z'uko ibihe biriko biramera. Jewe ndi hagati muri bo narabereka ubudasa kudasa nabo. Nshatse kuvuga iki ingeso z'igihengi? Nshatse kuvuga urabona mu runganwe imisore hari ibintu iharara. Ica mbere irakunda amakopinaje, ica kabiri irakunda kunywa ibintu biyaye ubwenge nk'amatabi, kugira gahararo ko kunywa inzoga. Jewe ndi muri bo nabereka ubudasa nabereka ati nubuhe. Nabigerageza kubereka ko ivyo barimwo biriko bibasira mu rupfu. Nkagerageza kubereka ko ubugingo imbere buhari igihe bo kwizera byo niko nababwira. Nkagerageza kubereka ijambo ry'Imana nkavuga ati ibi muriko murakora ni ivy'umubiri, ariko hariho ibindi bifise ikimazi nkamwe mwo nkundira, nkabereka ubugingo je nahisemwe n'amahoro mfise mu gisaga kuko nizeye ubukristo mu muryango baguma bampindero banyerekeye nkwiye kuvyifatamo. Bagerageza rero kunyigana, bamwe harabanyemera, nkagenda nabereka imbuto nk'abamira imbuto bakankurikira, bakagenda bakurikira ingeso zanje, benshi bakabivamwo, abandi nabo bidakunze bikanka ko babivamwo. Beguravye nk'abo base kubivamwo ubagereranije namwe bwe mwabivuyemwo, ingaruka zo kutabivamwo zabaye izihe kuri abo bavyanse? Icambere ko abo bavyanse ndabiye kubo twigana mu amashuri yarabananiye kuko bagendana nabo bakobwa babatera inda kw'ishuri bakabirukana ko batemerera ko umuntu yateye inda umukobwa cyangwa umukobwa yateye inda bamuhatira kumutwara kandi nawe ataragira ahantu yigejeje, no kuvuga amashuri agacamunanira akacagira ubuzima bubi kuko yahisemwo ivyo vyaha yagiyemo. Mugabo ko bankundiye bagakurikira ingeso canke abamira imbuto nkuko nagenda bamira imbuto, bagiye batera intambwe. Benshi kubo twagiye dukorana ubu n'abarongozi b'amakorare, abandi baraheje amakaminuza, abandi bari mu biro bitandukanye kuko bagiye bitwara neza bagashira imbere Yesu wabo. Kuri na credo wewe uti maze kugereranya ubuzima bw'umuntu yakiriye Yesu n'utarabwakira, uwo muntu yamana inyota uko atarakira Yesu, ariko uwakiriye Yesu uti inyota zose zirahera. Mbega izo nyota zose ushatse kuvuga iki? Inyota Yesu amara, ubwa mbere hariho inyota yo kunywa ibi binyobwa nyene, ubugira kabiri hari inyota ijanye n'inambu y'umubiri. Nshatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga nk'umuntu yahoze ari umusambanyi canke ari umushakanyi, ugasanga umuntu ntasambana mugabo ugasanga mu mutima n'umusambanyi, ahora avyifuza akabura uko abigenza. Mugabo umaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, akicara muri wewe, yimura ivyo vyose, iyo ntebe y'umurwanizi iva muri wewe, Yesu akaba ari wakuganza, ugacugira ivyizigiro vyo turiko turaja mwijuru. Nivyo nabonye rero bitandukanye navyo, umuntu ahora afise umwiteguro wuko umunsi umwe azova mu mubiri akaja mwijuru, canke umunsi umwe izambi zovuga akaronka ubugingo budashira. Ico gihe nari muri iyo korale iyo mwishengero nahora mujya kera ry'abavyeyi, naramaze igihe nsa n'utanguye kubona kumengo ivyo bintu ndimwo ntibihagije ntibikwiye, numva ntangura kugira intege nke zo kubana n'abo bantu. Hanyuma niho ijoro rimwe naryamye mbona kiriya kibira tubona kigabura abantu na Kayanza, mbona ni kibira kiri hejuru cane gitotahaye rwose, ncambona izuba ryasokoroka ryongera risubirayo nk'irigomba guseruka. Mugabo uwo musi kara gaco keza cane, uwe wese yabiraba yanezerewe. Niho naguma mpanza amazi iryo zuba ricokera ryongera riduga, ricokera ryongera riduga, ncambona ku ruhande rw'iburyo handitse ngo YESU. Ndavyisomera n'amaso yanje mu kirere ariko vyanditse no kuvuga Yesu, no kuvuga Yesu. Hanyuma mu nyuma mpindukiye inyuma yanje hariho igiti kimengo nivoka nk'iryo rimaze nk'imyaka 3, ncambona umuntu ahagazeyo ashanje amababa, uko yasa niko impuzu zasa, ariko nimwe byari bifatanye n'ico gihe. Ivyo bice birarengana, nta gaciro nabihaye uretse gusa ko nikanguye, hama gasubira kurondera itongo nongere kubisura nko vyari biryoshe nkabibura. Niho rero mu nyuma mu mwaka wa 2004 ndafise umukozi w'Imana twari dufite ivyo dusangiye mu vyerekeye intungamagara. Hanyuma rero kuri je yari nk'umugenzi, ubu yampindukiye umuvyeyi. Niho rero ico gihe twari twiteze umupastori yava mu Rwanda yitwa Kayitare, niho yaza ari ku munsi wa mbere nari ngiye kuri Kanyanga, acarambona kandi nari ngwaye igitigu maranye imyaka hafi 9, asanga bagomba no kumpa ngo numvirize kwiryoshe, urazi ko inyobwa inyegeye. Hanyuma acaramura ati ngo hano
ndasohoka cyangwa ati mpora ndakubwira ivya Yesu ntuvyemere nkakubwira ko akora ibitangaza ntuvyemere ukangwanya nagira ndagutumire uzoze turafise umushitsi azoza azova mu Rwanda ku munsi wa 4 tariki 10 hari mu kwezi kwa gatandatu uzovyirabire nanamubwira nti ego nimba afise umwanya nzoza ariko nagomba kwamva iruhande akagenda burya hageze ku wa gatatu cyari ku wa 4 ngenda kunywa inzoga bakoze Imana nari ngeze ahantu jewe ntasonza ahubwo nyotegwa madame ariko arategura ifungurwa nkumva isafuriya ikubise umutima wacu usimba gasohoka gaca mu muryango w'ihirya kugira ngo sinje ko nta kayebo nari mfise naranyotegwa gusa hanyuma rero niho nagenda ahantu nanywera bakunda gushiramo indirimbo z'Imana haraho rero n'abandi ko ndanywa zajamo ntangura nkagira kabonge nkibaza none ibi bivugwa igihe nzopfa bizogenda gute abandi baja gusenga nicaye hano bagataha ndi ngaha none jewe nzobuwande konzi ko bitazobora kuba gaca ngira amaganye uwo munsi niho rero navyumva mu mutima numva biragarutse hari saa 3 turavuga nti reka nje muhira candagenda mbwira madamu nti madamu ingo ngira inzoga za nyuma madamu koko yarazi ko ngwaye igitigo yagira ati agira apfara ari yumvise candaza ndavuga nti mpugwagwa ndanywa mikiyeri ndanywa mpanikanyanga barampa mpanitabi barampa nyoye inzoga z'ubwoko bwose nanyoye kandi ndasezeye sinzosubira hari geshi saha 4 ncandamanuka ushima ndavuye kwibarabara ubu ndatashe muhira candagenda sinzo ubumbonye nabwira nti umutekinisi yakora muri Regide ndamubwira nti ndahevye inzoga ngwana kare urahevye nti ndahevye ngo baguhisha paje gusezera ntimpa barampa ndarinywa canja mu nzu ndaryama isaha 12 z'umugoroba nikora mu mufuko numva haracyasigaye itabi ndarinywa byose rihere ko byose biza guhera no munsi ndarinywa hanyuma rero ndabwira madamu ejo nzoja gusenga nari nsanzwe mfise Bibiliya uyo mukozi w'Imana yanguriye yaje imyaka 2 vyaranse ko ncuru urubanza ngo mpibe ngende kuko naguma nibaza none nzokura abagenzi he nzobaho ntanywa inzoga basi bafuma bemera nkanywa impeke hoho mara imyaka 2 ndiko nigana n'ivyo niho rero bwaca mu gatondo madamu aranyibutsa ko madamu yararushe bwa mbere aho yari yishura gupfakara uko nari ngwaye igitigu yararushe cyane hanyuma rero ndamubwira nti ntahonja mugabo kwaro kumwumviriza ngo nuwumve ingene avuga cyandatora Bibiliya rero mu nyuma ndakaraba ndeka ngende Bibiliya rero byarangura ingenda yitwara habona cyandayishisha mu ishati ndefatira mu kwaha kugira ndengane hahande duhora duteramira n'abagenzi abasirikare n'abandi mpengerengeza haruguru rero cyitwara mu minwe niho naca nduga uwo munsi ubutumwa twarahuye nabwo baramikaze ndibuka n'uwararongoye ndibuka n'indirimbo yateye umukozi w'Imana wacu niwe yaririmbye n'indirimbo yo muri kaniki ivuga ngo hariho bamwe bazinjira sinzofa ndayibagiye uwo munsi hanyuma rero tukirindiriye uwo mushitsi kwaza ndabona ivyamwe mu yera mbwasi nabitahura je navuga ko abantu bagwaye nibaza ko bagwaye izindi ngwara z'imiyaga kuko nta rinzi vyari vyari Imana yarambabari niho rero umukozi w'Imana amaze gushika iyavuga ijambo aravuga ati hari abantu mwe mu yera yambwiye ndiko ndaza bagera kuri 26 bagiye mu bapfumu imiti babahaye ntaciye bamariye abo bantu nibaze basengerwe mugabe imbere yaho yatangiye gusengera abagwaye ati umuntu wese yikora hagwaye nari ngwaye igitigu nababwiye ko nari imyaka 9 ca ndikoraho aje gusenga ati nimwiyumvirize cyo ndiyumviriza numva koko imisonga nari mfise iragabanutse isuku rugero rwo gukira burundu mugabo ndumva ko hari gihindutse kuko burya nagira ndababwire ko nahora ntambuka niteze ko ngira ndaho amaraso umusonga niteze kugira ukubita ngaca mpwera nuko buzima nabaye mu nama niyingenga hanyuma rero arahamagara ati umuntu yumva afise ico Yesu yamukoreye nadashinga intahe sinobabwira ingene nageze imbere kuri altari nisanzeyo nabizi ndugumba mbizi vyutokumva ndavuga nti kurugero runini ndumva ndakize ibisigaye bizoza ngo no kwizera kwanje niko natuye imvuga Imana ishimwe urumva ibintu birahindutse kandi ibisigaye uravyiteze Manuel nawe wari wavuze uti ako gakiza nabayemwo kantandukanya n'urunganwe rwariko rurononekara wewe rero ukuriye muri ako gakiza ubuzima bwawe bwagiye bubona inyungu z'agakiza zimeze gute ubuzima bwanje bwagiye bubona inyungu ko mu nyuma yaho maze gutanga ubutumwa mu mashuri kuko mu nyuma nahavuye nizigirwa barangira uburongoye abandi mu rugero rwo kwigisha Bibiliya we bita barongoye amagroupe nkaza nkoranya rero gwaruka nkaruha ijambo ry'Imana ndamenyekana baca baraza barandungika mu mashuri amwamwe mu mwanya w'ivyigwa biheze hajya mu mwanya byatamwa amataribe mu Gifaransa nkagenda iminota mikeya ari nk'imisore nkingahe nkayikoranya nkayibwira iryo jambo abantu bagenda batotahara ku mashuri nagiye niga ko hagiye haboneka amagroupe biblique menshi yagutse bivanye n'ijambo nza ndababwira harageze igihe nunguruza nja mu mashuri yisumbuye y'indaro ibintu rero bica birahinduka harageraho Imana nyene indondera ati yandondeye gute ndi mu mashuri y'indaro ngeze mu mwaka w'12 niho natangura kwegeranya abanyeshuri bo mu iryo shuri twahi twigana bari abanyeshuri baba 76 ico gihe
ndasaba umuyobozi waho aca dutiza sare no kuvuga imisi yose aho ayandi magrupe baja mu maruwanje jewe nshima gukoranya abari muri Pentecote abari muri Vivante abari muri Methodiste ndaboroganiza kugira ngo ibe groupe imwe imaze kuba groupe imwe nsaba kububwiriza bampa umukozi w'Imana baca baramuduha turakorana ngaho kwiyo shuri y'imyuga niho nari nigaho kuri Etebe no kuvuga baca umugwi wagutse dutangwa rero kuvuga ubutumwa abo twahijambo ry'Imana ca ndaboriyanta kwa mwarimu akabatunganiza ibijanye n'imitima beshi rero baca bagira imyizerere baca barakizwa kuri naho duhereje amashuri bamwe baca bashwiragira iyo baje bava abandanya ubutumwa n'uye benshi bageze ku ntambwe harababaye n'abakozi b'Imana ivuye mu butumwa nagenda baha. Umusore rero abaye umuvugabutumwa akiri ku ntebe y'ishure, akarusho ko muri ubwo buzima ukaratire abandi nakahe? Icambere akarusho abarushije abandi bataco baramenya kubijanye n'agakiza aho yicaye abantu baramupamamukira baraza kuraba ivyo bintu afise abandi badafise. Nshatse kuvuga nko mu mashuri y'indaro cane cane hari abantu basanga umwanya w'ivyigwa bagize utugwi tw'abantu babiri umukobwa n'umuhungu bari mu biyago byo gutegura ibintu vy'ivyaha baza gukora mu masaha y'ubwije abandi batabona. Jewe rahondi bashima kuza bakanyegera kugira ngo ndabahe ijambo cyangwa ndabigisha ibijanye na Bibiliya ko barambaza ibibazo bitandukanye nkabere ku muco no kuraho kuri mu nyuma yaho rero niho baza bambaza ngo none kubera iki ivyo bintu ubifise wabikuye he aho nari ntangiye kuronka rero ngere nshoboye kwigisha umuntu no kwereka igituma imbuto y'Imana iba mu muntu igihe abihawe nk'ingabire cyaravuga ati guhamagarwa ku muntu Imana iratoranya umuntu akivuka kandi hari n'abandi bigishwa batatoranijwe bakivuka mugaba akizera imyizerere bariko barahabwa n'uwo muntu yagiriwe ibako cyangwa turangwa n'Imana bagaca bagira imyizerere maze bakabantu bazima bakavuga bitanya kwabo. Na credo urakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, yanyota ya bya bindi byose urayisezeye, urabwiye n'abantu uti ndahevye bya biboreza, kandi urumvise ubutumwa bwiza barabukubariye, ufashe ingingo yo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, wiyumvise gute? Naranezerewe cyane ku buryo baci bavuga bati abavuga butumwa muhave muja mu mihana y'abo bantu babahe ibintu byose bari bafise byitwa ngo bibakingiye mu bitore hama muje kubiturira. Jewe rero cyaciye kindyohera nuko naciye nyumva mu Rwanda ivyizigiro byo kuja mu ijuru, aho karakarimbi mu mutima wanje naciye numva ko mfise uburenganzira bwo kuja mu ijuru. Naciye nsenga Imana ndayisaba ibintu bitatu, ndavuga nti Imana nahora ngwara nkaja mu bapfumu ubu singisubirayo, bo ikindi nagomba nanje umfashe uko wagabiye abandi nanje nzesengera abagwaye kugira ngo baba daimoni bahora bangerageza nibaza kugerageza mu muryango iwanje nanye ndoshe nsenga, hanyuma ikindi umpe gutahura ijambo ryawe ncamvuga ivyo kandi Imana yarabinkoreye. Rero ubundi bugingo nabonye bushasha muri ivyo nuko naciye ndyohererwa nuko ntangura kwiga inyigisho z'igice kugira nigire kubatizwa, maze amezi nk'atandatu bati mbega ubona bo batizwa, abantu barabona uko nifise umwete, abakristo barabona yuko ndabishishikaye kandi ndabikunze, ndababwira nto oya singomba kubatizwa ubu ntaramara gutandukanya ikintu n'ikindi, kuko abantu tuzohora bazombwira ngo handitswe gutya, ndagomba ko nanjye nzobahinyurisha handitswe ngo natahuye ijambo ry'Imana. Ncanga umukozi w'Imana twari dufise ico gihe acashiraho umugwi acazana no muje nama tumenyereza gusenga no gusoma ijambo ry'Imana, maze kwiga nize umwaka n'igice hanyuma ndabatizwa. Maze kubatizwa naciye mbananiriza mu bikorwa vy'Imana, nararongoye umugwi w'abasenzi. Nyuma yaho umukozi w'Imana haraho afatiriwe n'ibindi bikorwa yampa abariko barigira urubatizo nkabigisha, ndabiryohererwa ndabinezerererwa. Jewe haragera igihe naho no bafise ikibazo mu muryango ufise fata nk'ibintu vy'ubukene vy'umurengera bazi ko biremera umutima, mugabo haragera igihe kubera gukunda ivyo mpagazemwo shitse kuri no musozi nkumva nduhutse ngasubira kugira ikibazo shitse muhira gusa mugabo nkiri ngaha vyaheze ko narabikunda. Hanyuma rero ivyo nasavye Imana vyarabaye, nari yasavye kumpa ingabire izomfasha mu guhagara muri aho gakiza. Haraho nagira gutya nkazabona abantu barankeneye ati burya turazanye umurwayi ku rusengero none nyaruka, mu vyo kuri nahaguruka meze nka burende igiye gutabara, numva ndabinezererewe. Ibikorwa rero ngaha vyakorwa twarasenda abadayimoni,
umwanya munini twararonka abantu baza nkumva rero mpejeje ivyo bikorwa ntashe nkibaza none gamana je nari iki aho naba nibutse ibihe nahozemwo uwo nahora nitwa uko nari imeze nuko meze uyu munsi kuki abantu basigaye bandondera kera none bondondera ngo ndabamarira iki gaca nibuka indirimbo y'indwi mu ndirimbo zo guhimbaza Imana ivuga ngo uwagarariza cane Yesu amuhindura umuherezi w'Imana akamwibika maze kumva ivyo rero nkumva umunezero uranshwaye bigatuma ntonyiganyiga ngo mve mu gakiza. Yego mbega nyene uri kuragereranya ubwo buzima bw'imbere yuko wakira Yesu n'inyuma yuko wakira Yesu ukabona uko kuntu Yesu ariko aragukoresha gutyo umwita gute uri kuramutazira? Iyo nimviriye ubuzima bwa kera hanyuma ngaca ndaba n'ubuzima bw'uno munsi bwa mbere ho kera mbona ko nari mbura mumaro naco nari mariye abandi ariko ubu maze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza kuvyo Kristo yampaye narabihaye ko nabandi n'ubu ndabibaha. Iyo rero ndiko ndimvira Kristo uwari we ndarengerwa n'amazina no mwita mu vy'ukuri novuga ko ari yararenzwe n'imbabazi afise imbabazi zimurenze afise urukundo rumurenze afise ubuntu bumurenze sifise uko numva ingene yandondeye yarasanzwe ari mwijuru yasanzwe ari Imana iyende kare cyo vyomutwaye mugabo kubera urukundo rwinshi yarandondeye kugira ngo nkuraho nanje mbe mazoraganwa nawe cyo Imana yakukunze urukundo rw'akabura rugero imbabazi z'akabura rugero eka ibikorwa akora urumva ko ari ibikorwa bitangaje. Kuri wewe Manueli weho wari wanakuriye mu muryango w'abantu bakijijwe mugabo umaze kumenya Yesu ushima kumwamamaza no mu bandi bantu cane cane urungano ubonye ivyamwa vy'ubutumwa wariko uravuga ubona Yesu wo muratira abandi gute nk'ugwaruka rutaramumenya? Yesu ukuntu no muratira abandi ndavye ingene abamuhungiye ko yabatabara nkaraba ivyo yankoresheje ku myaka nari mfise vyari bindenze muga kuko kumwubaha nashira imbere no kumwumvira ivyo ntegeka vyanteye kwaguka ncambona ko umuntu ahaye ikibanza kinini uwo mwami Yesu akaba ari wa muganza aguha kuja ahantu wewe utoshika wiravye kungana kandi aguha kuvuga ibintu bwawe ubiharuye wicaye ahantu utekereje ukaraba ivyo wakoreshejwe ukabona n'indenga rugero. Rero naca mpanura nk'abandi abantu bagikezera batashaka guha agaciro umwami w'abami nkabereka ko bahombye cane bariko barihombya mu buzima bwa none turi mwubu nibishinga bihisi bagakora ibitagira ikimazi bakishinga ubuhumbu bakishinga ayo makopinari atahashikana umuntu bakishinga uburege bakishinga ibitagira ikimazi bariko barahomba kuko iherezo ryabo n'urupfu nta bugingo baziga mugabo nibemera bakumviza inyigisho bakakurikira nkuko nagenda yigisha abandi bakizera umwami imbere bafise ubugingo kandi bitaye ko bafise kuzoronka ijuru bafise kandi no kugira kazoza mu mibereho bake uko bazabizigwa mw'isi iryo juru batararishikamwo mw'isi barabizera barabatuma ko bakagira ijambo kuvuga nabizigirwa kuko barabona ko arabashinga naye mu rugero rw'ivyo bavuga ko ivyo bavuga babishitsa. Rero n'isi irabikorako kuko isi haragera inyikorako nko ku bantu bagwaye nkuko umuneta yabivuze nkasengera abagwaye bagakira. Rero hari ikibazo bakunda kumbaza ati none ubu umuntu asengera abantu bagakira ni mitakoresha cyangwa bigenda gute kugira ngo abantu bakire ukabona umuntu yari nk'umupfu yuza abadayimoni ukabona umusengera ari ku nkumu yaragiye none umuntu abikoreshwa gute? Rero nkaca ndabereka ati ningabiri ba mu muntu n'igitangaza Imana ishaka gukorera abantu kugira ngo Imana yerekane ko igishoboye uko yakorana nabera bakera nabugingo n'ubu kuyizera kandi yayihisemo itamuteteza kandi yamitabara abantu. Rero nkaca nibwira abantu ati bo mwizera kandi bakabona ko umwami twahisemo ari umugabo w'abagabo Yesu nahabwa icubahiro. None nk'ubu harimwe bariko baratwumviriza nabo nyene bariko baribaza bati none uwo mwami Yesu jewe ko mbona maze imyaka nifuza kuva muri ibi ndimwo mugabo bikaba vyaransi no bigenza gute kugira ngo nshobore kuronka ayo mahoro abandi barose? Icambere yoza arumviriza ku maradiyo baratanga ubutumwa bwiza hari ibiganiro basoma amajambo y'Imana bakireka abantu ko bakwiye kuva mu bupfu barimwo. Atashoboye kuronka iradiyo hirya no hino hari amashengero yamamaza uwo mwami Yesu bakumva amajambo y'Imana hama bakemera ici jambo ry'Imana ribategeka bakacumvira gutyo ko bazogana bakurikirana bazokwikangura basanga baramaze kwizera umwami Yesu. Umuntu rero arafashe iyo ngingo ati ndavyumvise ndiko ndomviriza kino kiganiro intahe zabo bantu nanje numva zinsunikira yuko no kwakira Yesu wo mufashe iki? Ico no mufasha cambere ko amaze gufata ingingo yuko yo kurikira umwami Yesu ikintu nyamukuru umwami Yesu si ikintu umuntu afata
mu ntoki nk'uko umuntu yokora ku kintu twumva mu majambo kandi tukizera ivyanditswe umaze gusoma ivyanditswe ukavyizera uca wizera ko n'umwami ivyo yahumetse ari bizima umaze kwizera ko ari bizima ukamanza kwatura ivyaha wakoze igihe wari ukitarakira umwami wawe umaze kuvyatura n'inzira uba utanguye aca kwereka inzira nyamukuru ushoboye gutumbera kugira ngo umwami Yesu akuganze kandi uve mu buja nabo badayimoni baragukoresha arakora ingene ubahunga kugira ngo ntuzusubire kwitera muri ivyo ugasanga urafashe inzira nziza iyo nzira nziza mugenzi urashobora kuyifata ukava muri urwo ruhagarara rw'ivyaha urimwo kuko urumvise iri jambo ry'uko abandi bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo nawe we hamwe wofata iyo ngingo y'uko umwakira kuri uno mugoroba urashobora guhindurirwa ibihe nk'uko aba babiri Anakredo hamwe na Manuel bahinduriwe mbega Anakredo nk'umuntu avuze ati ubu ndagomba kwakira Yesu ubona wo musengera neza cyane umuntu agomba kwakira Yesu ubwa mbere koko je namaze kumwizera ndazi neza ko umukozi wiwe ndazi neza ko ari we yampamagaye kugira ngo ankoreshe ndizera ndamuhamagaye ndamwereka umunyavyaha agomba kwihana ndamuhamagaye rimwe ashaza kabiri neza cyane nashobora kumusengera nkavuga nti ingo kandi wizere yuko uko ushishikara kugenda uhunga ingeso mbi ariko impwemu yera zoshikara gushira ingabire ziwe muri wewe ikintu abantu benshi batamenya bagomba ko bakirizwa muri vya bindi nyene ariko umuntu agomba kuvavanira yafashe ingingo ubwa mbere ataza kubanza guhindura ivyicaro yahoramwo yishiranye n'abanyavyaha ataza guhindura kakabare za nkuru z'abanyavyaha ataza kuzihunga akegera abantu bavuga ivyo kugororoka kugira nawe yandukirwe no kugororoka rero jewe umuntu yo kwifuza ko agomba gukurikira umwami Yesu nizi ntahe zonyene aho tuba barahaza abo twegeranye uwo vyananiye yaraza tumubwire yaho twaciye kumbere tuzovyagura gusumba ha kwiradio kuko umwanya usanga ari muto ariko aho tubaye turabana baraza tubabwira ido nido aho twaciye ivyo twagiye turahura ingene twavyihanganiye si kuvuga ko umuntu yakiriye Yesu adasubira kugira intambara mugabo afise ubushobozi bwo kuzigwana kuko Yesu ni umugabisha wacu banze ufashe umuntu afukamye impande y'isi radio yiwe yifuza inkomezi zo kuva mu vyaha hanyuma muzotubwira ingene mwahavuye mubona ingene mugwana intambara ariko uyu muntu yumva yifuza kwakira Yesu ngo aronke izo nkomezi zo kunesha icyaha ubanze umusengere mwami Yesu turagushimiye kuri Imana idukunda turagushimiye ko ukunda abanyavyaha ukanka icaha turagushimiye ko uguhungiye ko wese wemera kumwakira kugira ngo umuhe ubugingo budashira nico cakuzanye mw'isi turakweretse uyu mwene data uyu munsi ahisemo kuvavanura n'ivyaha turasabye ngo umuhe inkomezi turasabye ngo umwongere kurinduka mu rugamba atanguye urushirize kumwereka uwundi muco muhishurire mwana atangure kubona ivy'ubugingo bwo muri mpwemu abitandukanye n'ivy'ubugingo bwo mu mubiri ibisigaye ivyamwe bikurikiza vyose bifatwe mu izina rya Kristo Yesu hanyuma ga mwami wanje ndakwinginze mu kibanza cahoramwo abadayimoni bamukoresha ivyaha washinga bire zawe uzobukoze Yesu nuko uyu munsi aremeye kukwakira nawe kuboko kwawe kubane nawe ijisho ryawe ribane nawe umurinde ku murango no mwijoro uzomutahukana imbere ya data tuzonezerwa niyashika amahoro tusabye gutyo mu izina rya Kristo Yesu amen. Ikiganiro cyacu kuno munsi tuyigarukirije ngaha ndakengurukiye cyane abatumire banje bafashije kukiremesha akabari Heshimana Anakre Mane yakiza Emmanuel tukaba duhuriye hano ku Gahongore ku ishengero rya Pentecote mu ntara ya Bubanza Samuel Sabimbona nariko ndakibatunganiriza nkaba ndabikebanuye ndabifuriza umugoroba mwiza naho butaha hamwe nawe wowe ugomba kutubaza cyo kutwunganira udutelefone canke utwandikire wanditse ukoresha agasanduku ka posta 1140 i Bujumbura canke email twrburundi@gmail.com canke naho uturunyikira ubutumwa bugufi kuri telefone ngendanwa inomero 79 884 286 canke 69 671 277. Izo telefone urashobora no kuzidutelefonako mu masaha y'akazi ushobora kutugendera aho dusanzwe dukorera ni kwibarabara ryitiriwe Ubufaransa hafi y'ishengero Anglican Cathedrale Sainte Trinité tukaba tuguhaye kaze tukwikibanure tukwifuriza umugoroba mwiza naho ubutaha umwami wacu Yesu Kristo akubera inyishu. Ico cari ikiganiro cy'urwaruka Yesu n'inyishu mushikirizwa n'ishirahamwe Transworld Radio mu Burundi.
niba nawe ugomba gushinga intahe ko Yesu yakubereye inyishu cyangwa ugomba kutunganira, twandikira uti Yesu ni inyishu, agasanduku ka posti 1140 Bujumbura, cyangwa dutere akamo kuri 24 26 57.